Halo, halo, czy mnie widać, czy mnie słychać? Chwilowe problemy techniczne, ale myślę, że już się z nimi uporaliśmy. Zapraszam Was na webinar Metoda Marii Montessori w pracy z grupą. Ja nazywam się Katarzyna Piekarczyk, z wykształcenia jestem pedagogiem rodzinnym, terapeutką integracji sensorycznej, trenerem, szkoleniowcem, animatorem, pasjonatką metody Marii Montessori i różnych innych metod nauczania. Proszę dajcie znać, czy mnie widać, czy mnie słychać. Ja Was tutaj witam z Krakowa, z naszego studia. Proszę przywitajcie się, dajcie znać, skąd jesteście, czy pracujecie w szkole, w przedszkolu, może jesteście rodzicami. Chętnie się dowiem. Potem sobie wszystkie te informacje poczytam, ponieważ jestem tutaj z Wami, będę starała się skupić na prezentacji, w związku z czym no nie będę mogła na bieżąco zerkać do prezentacji. Za tydzień bezpłatny webinar Sensoryczna zima w edukacji przedszkolnej i szkolnej. Zabawy, prace plastyczne, inspiracje. Na ten webinar zapraszam wspólnie z Magdaleną Wójcik, która już tutaj na łamach Famigi miała swój debiut, jak prezentowałyśmy kalendarz roczny świąt nietypowych, więc zapraszamy z Magdą. Będzie naprawdę mnóstwo inspiracji, takich pomysłów, o których może jeszcze nie słyszeliście. Będą różne modyfikacje, będą gry, zabawy, aktywności ruchowe, prace plastyczne. Myślę, że będziecie z tego webinaru również zadowoleni. A za 2 tygodnie bezpłatny webinar Terapia ręki a lateralizacja, ćwiczenia koordynacji, koncentracji uwagi u dzieci. Ten webinar poprowadzi dla nas Jasia Krysiak, również jeden z tematów hitów. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Znacie Jasię, bardzo praktycznie podejdzie do tematu i dużo ciekawych propozycji i wskazówek Wam na pewno udzieli. Zerkam, że mnie widać, że mnie słychać, piszecie skąd jesteście. Super, dziękuję Wam za te ciepłe minki i uśmieszki i serduszka. Zanim przejdziemy do tematu, przypominam o naszym pakiecie webinarowym. Cóż to jest? To jest taki pakiet, który można, ale nie trzeba zakupić po tym webinarze. Zawiera zaświadczenie uczestnictwa w webinarze oraz materiały. To jest prezentacja, cała prezentacja, którą dzisiaj też będę pokazywać, jest naprawdę bardzo obszerna, plus e-book z zabawami. Można takie zaświadczenie zakupić na naszej stronie famiga.pl przez zaświadczenia. Tam wybrać sobie zaświadczenie z tego właśnie webinaru. Materiały będą dołączone, przyjdzie to wszystko w jednym mailu. Ważne, że wysyłamy te zaświadczenia do 24 godzin roboczych od zaksięgowania wpłaty. Można też kupować sobie zaświadczenia z wcześniejszych webinarów. Jeżeli ich nie widzieliście, to można je cały czas zobaczyć na famiga.pl przez webinary i też takie zaświadczenia sobie nabyć. Zazwyczaj w trakcie webinaru jest duże zainteresowanie zaświadczeniami, więc jeżeli Wam się nie uda kupić podczas webinaru, nic się nie dzieje. Spróbujcie za kilkanaście minut albo chwilkę po zakończeniu webinaru. One będą dostępne cały czas, dlatego że te webinary po prostu można oglądać, więc w późniejszym czasie to zaświadczenie razem z e-bookiem można będzie sobie nabyć. Ważne, żeby sprawdzać oferty i spam. To są takie foldery w Waszych pocztach, które z racji tego, że różne filtry mają nałożone, przesiewają nasze maile i one właśnie tam trafiają, więc w wiadomościach głównych ich po prostu nie widzicie. Stąd zanim napiszecie, że nie macie doświadczenia, bardzo proszę, przeszukajcie te właśnie oferty i spam. Jak będą jakieś pytania, to zachęcamy do kontaktu, najlepiej na adres nasz poczty szkolenia@famiga.pl. Co jest w pakiecie? W pakiecie oprócz imiennego zaświadczenia jest prezentacja, pełna prezentacja, o czym wspominałam przed chwilką, ale jest też e-book. Są to zabawy inspirowane pedagogiką Marii Montessori. Ten e-book sobie można wydrukować. Tutaj tak on wygląda. Wszystkie zabawy są opisane, każda na osobnej stronie. Dużo jest treści, dużo jest tekstu, ale też są zdjęcia, często naszego autorstwa, ponieważ tą metodą też pracujemy, znamy ją i bardzo cenimy. Plan webinaru. O czym będę dzisiaj mówić? Maria Montessori i jej pedagogika, teoria chłonnego umysłu, okresy wrażliwości w pedagogice Marii Montessori, wnętrza w stylu Marii Montessori do pracy z grupą, lekcje ciszy według Marii Montessori w pracy z grupą, inspiracji i zabawy do pracy z grupą bazujące na pedagogice Marii Montessori. Będzie też chwila czasu. Mam nadzieję, że się wyrobię na Wasze pytania i na moje odpowiedzi. Tutaj podkreślaliście, jak zapytaliśmy Was na Facebooku, który
temat Was najbardziej interesuje, który punkt tegoż webinaru, to często pisaliście właśnie o tych lekcjach ciszych, o tym, jak ta sala powinna wyglądać według Marii Montessori i o teorii chłodnego umysłu też było kilka zapytań, więc też to wszystko będę za chwilkę poruszać, a zanim to nastąpi, konkurs z nagrodami, kto jest już stałym bywalcem, to jest przyzwyczajony, że nie wychodzi z pustymi rękami, tak samo dzisiaj. Spośród osób, które podczas transmisji na żywo, czyli dzisiaj w poniedziałek, publicznie udostępnią webinar oraz opiszą ulubioną drewnianą zabawkę, nie musi to być zabawka kojarząca Wam się z Montessori, ale generalnie Wasza ulubiona drewniana zabawka albo ulubiona zabawka Waszego dziecka. Może to być zabawka z Waszego dzieciństwa, może to być współczesna zabawka, a to też może być drewniana zabawka, którą używacie w pracy z Waszymi dzieciakami. Podzielcie się tymi inspiracjami, chętnie podczytamy i wybierzemy 3 osoby i nagrodzimy je książkami od agencji Projekcja. Na Facebooku agencję Projekcja możecie znaleźć. To jest agencja, która zajmuje się współpracą z różnymi księgarniami i ona właśnie udostępniła dla nas 3 egzemplarze książek. Ja tutaj też te książki mam, potem Wam pewnie pokażę. To jest taki wstęp do pedagogiki Montessori. Każdą z nich bardzo ciepło polecam, więc nie traćcie czasu, udostępniajcie ten webinar publicznie i piszcie nam komentarz. Czasami te komentarze są naprawdę bardzo ciekawe, nie możemy ich nagrodzić, ponieważ nie udostępniacie webinaru. Nie zapomnijcie o tym. Zaczynamy. Słuchajcie, Maria Montessori żyła w bardzo trudnych czasach. Generalnie o samym życiu Marii Montessori, twórczości, mogłabym tutaj mówić przez 2 godziny. Natomiast chciałabym tak Wam opowiedzieć skrótowo, żeby Was zainteresować, żeby pozostawić jakąś nutkę niedosytu, a żebyście się przez tę godzinę nie zdążyli ze mną znudzić. Maria Montessori żyła, tak jak powiedziałam, w trudnych latach. Urodziła się w 1870 roku, a zmarła w 1952, przeżyła dosyć sporo lat i jako jedna z pierwszych kobiet w Europie skończyła medycynę. Jak na tamte czasy to było naprawdę niesłychane, musiała wiele zachodów spędzić na tym, żeby się w ogóle na te studia dostać, musiała się nauczyć 2 języków i dopiero została przyjęta. Kontynuowała później naukę na kierunkach biologicznym, psychologicznym i filozoficznym we Francji, Wielkiej Brytanii i również we Włoszech. Na początku swojej kariery pracowała z dziećmi upośledzonymi umysłowo w klinice psychiatrycznej, a następnie rozpoczęła pracę z dziećmi upośledzonymi umysłowo. W 1907 roku otworzyła pierwszy dom dziecięcy. Ten dom nazywał się Casa dei Bambini, tak potem określano te jej ośrodki. I właśnie w pracy w Casa dei Bambini uważnie obserwowała dzieci. Widziała, jak tam one się spontanicznie rozwijają w naturalnym środowisku, ponieważ Maria Montessori zamówiła dla nich specjalne meble przygotowane pod ich wzrost, dopasowane właśnie do ich wieku, co na tamte czasy było naprawdę niespotykane wręcz. I wtedy właśnie w tych naturalnych okolicznościach tych przygotowywała dla nich różnego rodzaju materiały, o których też będę później w dalszej części mojego wykładu mówić. I dostrzegła w pracy z dziećmi już na samym początku, że dzieci potrzebują porządku i chcą też mieć możliwość swobodnego wyboru aktywności i powtarzania tej aktywności tyle razy i tak długo, aż uznają za stosowne, ponieważ bardzo zawsze zależy im, żeby dokończyć tą trwającą aktywność i ten proces często też prowadzi do budowania ich osobowości. I Maria Montessori podkreślała też bardzo często i podkreślała w swoich dziełach i w swoich placówkach, że bardzo duży nacisk kładzie na samodzielność dzieci. O tym też będę później mówić. I w ten sposób powstała właśnie jej nowa pedagogika, którą nazwała pedagogiką naukową, a ta z kolei się stała właśnie metodą Montessori. Ona była bardzo skromną kobietą, bardzo waleczną, ale też taką pokorną i zawsze podkreślała, że ona niczego nie stworzyła, jedynie zaprezentowała światu potrzeby, które pokazały jej dzieci, więc tutaj ta skromność też się pojawiała. Co było dalej? Następnie okres wojny, jej przeprowadzki z kraju do kraju, później była też w areszcie domowym przez to, że właśnie była Włoszką w państwie okupowanym i też tam spędziła sporo czasu. Też wykorzystała go bardzo, bardzo dobrze, ponieważ zaczęła pracę właśnie nad materiałami, nad szkołami dla dzieci w wieku 6-12 lat. Też tam pojechała ze swoim synem Mario, który
który też bardzo ją wspierał, jej pedagogikę, też był jej tłumaczem, bardzo jej pomagał. Tutaj na zdjęciu widzicie, to jest w ogóle, słuchajcie, zdjęcie z banknotu, który we Włoszech niegdyś obowiązywał, tak więc naprawdę była w tych Włoszech lubiana, mimo że musiała w pewnym momencie z nich uciekać, ponieważ nie zgadzała się z dyktaturą, która narzuciła jej właśnie propagowanie poglądów faszystowskich, więc się też tutaj musiała podporządkować. Jej życie naprawdę nie było łatwe. Jeździła po całym świecie, wykładała, nauczała, dzieliła się tą metodą. I jedną z takich najbardziej rozpoznawalnych metod Marii Montessori to jest właśnie chłonny umysł dziecka. I Maria Montessori dokonała zasadniczego odkrycia, że jest wiele aspektów w rozwoju dziecka, w których dorosły nie musi brać udziału, w których wręcz dorosły jest zbędny, ponieważ twierdziła, że umysł dziecka w naturalny sposób chłonie wszystko, co je otacza. Chłonny umysł to stan mentalny właściwy dzieciom, w którym potrafią zasymilować swoje doświadczenia i dokonują ich integracji w budowaniu siebie. Stwierdziła też, że dzieci to gąbki, czyli właśnie chłoną wszystko, co je otacza i te gąbki najpierw chłoną przez te pierwsze lata życia, później analizują, a chłonny umysł pozostaje nieświadomy u dzieci od przyjścia na świat do mniej więcej 3 roku życia, a w wieku od 3 do 6 lat stopniowo uzyskują świadomość, czyli najpierw chłonne gąbki chłoną wszystko, potem to zbierają, analizują, przetwarzają i wykorzystują. Oczywiście też to, co niepotrzebne, odrzucają. I ta teoria chłonnego umysłu też bardzo ładnie w tym cytacie pewnie wybrzmi. To właśnie w pierwszych latach życia dziecko kształtuje dzięki chłonnemu umysłowi wszystkie indywidualne cechy charakterystyczne, mimo że nie jest tego świadome. Także w tym wieku otrzymuje opiekę i pomoc edukacyjną od swojego środowiska. To wiek, w którym człowiek pracuje, nie męcząc się i przyswaja wiedzę jak życiodajny pokarm. I też to wszystko będzie miało później wpływ na to, w którą stronę właśnie ta pedagogika Marii Montessori poszła, czyli dawanie dziecku możliwości do samodzielnego rozwoju. Muszę też tutaj wspomnieć o okresach wrażliwości, które też wyszczególniła i bardzo skrupulatnie opisała Maria Montessori, a określała te okresy wrażliwości jako wewnętrzne predyspozycje popychające dziecko, aby zainteresowało się pewnym aspektem otaczającym go rzeczywistości, który w danej chwili jest mu niezbędny do rozwoju. Chodzi o szczególną i przemijającą wartość. I to są takie okresy, które ja też teraz pokrótce opiszę, a które są niezbędne dla rozwoju dziecka. I one wyglądają w następujący sposób. Wyróżniła ich 6. W różnych podręcznikach spotkacie się z różnym nazewnictwem, więc tutaj się nie martwcie, jeżeli nie wszystko jesteście w stanie dopasować. Okres wrażliwości na porządek, okres wrażliwości na ruch, okres wrażliwości na język, okres wrażliwości na doznania zmysłowe, okres wrażliwości na drobne przedmioty oraz okres wrażliwości na życie społeczne. I te okresy w życiu dziecka się pojawiają i w tych okresach właśnie na te wszystkie rzeczy dziecko jest bardziej wrażliwe. Też pokażę Wam na kolejnych slajdach, jaki wiek dotyczy konkretnego okresu wrażliwości. Zaczynamy od okresu wrażliwości na początek. Jest to od narodzin do 6 roku życia. Pewnie tutaj się wszyscy śmieją, ale jak to, przecież moje dziecko wcale nie potrzebuje porządku. To nie chodzi tylko o taki porządek zewnętrzny, typu posprzątane biurko, pokój, chociaż też tutaj w pedagogice, jak potem usłyszycie, Montessori bardzo na to zwracała uwagę i podkreślała, ale też chodzi o inny porządek, o tym za chwilę. Dziecko między przyjściem na świat a 6 rokiem życia ma potrzebę porządku. Ta potrzeba jest fundamentalna. Porządek zapewnia dziecku osiągnięcie podstawowego poczucia bezpieczeństwa. Porządek wewnętrzny pozwala mu zbudować porządek wewnętrzny i w tym okresie chodzi o zachowanie pewnej stałości w zwracaniu się do dziecka. Czyli chodzi o bezpieczne środowisko, o komfortowe środowisko, chodzi o miejsce, które dziecko już zna, które polubiło, żeby była pewna powtarzalność, żeby była pewna kolej rzeczy, żeby rodzice się tym dzieckiem zajmowali w podobny sposób, jeżeli chodzi o pielęgnację, jeżeli chodzi o stosunek. I tak samo my w szkole czy w przedszkolu też możemy za tym podążać, bo też jeszcze dziecko w przedszkolu jest w tym wieku właśnie do 6 lat, idzie jako 7-latek do 1. klasy, więc jak najbardziej tutaj my pedagodzy, nauczyciele też mamy wpływ na kształtowanie tego okresu wrażliwości. Nie zapominajmy o nim,
że właśnie tutaj też jest dla nas działka, pole manewru. Właśnie okres wrażliwości ma na porządek. Dziecko ma potrzebę tego samego, to znaczy rutyny, powtarzalności w czasie, w przestrzeni, wkładanie go spać w zabiegach pielęgnacyjnych. Podstawową zasadą jest umieszczenie dziecka w środowisku, które rozpoznaje, któremu przygotowaliśmy, któremu pokazaliśmy. Czasami na zajęciach, jak prowadzę zajęcia z dziećmi i na przykład bawimy się w chowanego, że dzieci chowają moją maskotkę żabę i bardzo często zdarza się tak, że dzieci po kolei chowają tą żabę w to samo miejsce i ci rodzice się dziwią, ale dlaczego Pani Kasiu ta żaba zawsze wędruje w to samo miejsce? Ja mówię, że to jest właśnie ten wiek wrażliwości na porządek, że dziecko wie, że to jest miejsce bezpieczne, wie, że tam będzie to schronienie dla żaby i że ono tam je może schować tak, żeby ktoś inny je znalazł. Dlatego też dzieci lubią taką powtarzalność, lubią taki system. To też nie chodzi o nudę, ale właśnie oddaje im to po prostu poczucie bezpieczeństwa. Około 8 miesiąca życia dziecko odkrywa trwałość istnienia obiektów, czyli to, co znika z jego pola widzenia, nie paruje, nie wyparowuje nagle, tylko ono wraca. Często też jest taki okres separacyjny, bardzo trudny, że dziecku wydaje się, że ktoś zabierzemy, czyli jak mama pójdzie, to ona już nie wróci, ona przestała istnieć. I też jest takie określenie, że zadomawiać się rzeczywistości pozwala mu powtarzalność. Ten sam przedmiot w tym samym miejscu, ten sam głos, ten sam zapach. Maria Montessori na to bardzo dużą uwagę zwracała, również w przygotowaniu środowiska szkolnego i przedszkolnego, o tym za chwilę. Stabilne środowisko sensoryczne sprzyja prawidłowemu rozwoju psychicznemu dziecka. Okres wrażliwości na ruch. Tutaj od narodzin do 5-6 roku życia, do około 5-6 lat. Dziecko buduje siebie w ruchu. Wiemy, że sensoryka to przede wszystkim ruch. Maria Montessori już wtedy o tym wiedziała. Ruch to życie i powinien być swobodny. Człowiek to jedyne stworzenie żywe, chodzące w pozycji wyprostnej, a ten etap poprzedzony jest brakiem koordynacji ruchowej i celowością ruchów. Czyli wiemy, dziecko się rodzi, jeszcze jest zależne w 100% od nas, nie tak jak maluchy innych ssaków, przez to, że się właśnie może w pewnym momencie wyprostować. Jest tutaj też możliwość innego chwytu niż u innych zwierząt, stąd też ten ruch na początku jest taki nieskoordynowany. Ruch służy konstruowaniu siebie, gdyż pozwala dziecku mnożyć gromadzone doświadczenia i stymulacja jest niezbędna do prawidłowego rozwoju skoordynowanej motoryki, tak zwanego inteligentnego ruchu, jak mówiła Maria Montessori, czyli ruchu ukierunkowanego na pewien cel. Tutaj też, jeżeli chodzi o ten ruch, ona bardzo zwracała uwagę na to, żeby to środowisko było środowiskiem przyjaznym sensorycznie, żeby dziecko właśnie nie było ubrane w 10 warstw, żeby miało możliwość się przemieszczania samodzielnie, żeby nie wyprzedzać pewnych etapów rozwojowych, nie sadzać dziecko, jeżeli ono nie siada, nie stawiać, jeżeli ono nie stoi. Wszystkie te rozpraszacze, zagłuszacze jego rozwoju odstawić na bok, pozostawić dziecko w tym momencie, w którym jest i dać mu możliwość do samodzielnego eksploatowania przestrzeni, w której żyje. Okres wrażliwości na ruch jest to respektowanie potrzeby ruchu dziecka, zapewniając mu miejsce do przemieszczania się i wykonywania złożonych ruchów. Według Marii Montessori człowiek konstruuje sam siebie, aby siebie posiadać i sobą kierować. Widzimy, że dziecko nieustannie się porusza. W konsekwencji ci, którzy przeszkadzają dzieciom się ruszać, tworzą im przeszkody w budowaniu osobowości. Niezwykle ważne i trudne zdanie, ale niesamowicie prawdziwe. A stymulowanie dziecka do rozwoju nie oznacza, że mamy je uczyć poruszania się, tylko zapewnić mu swobodę ruchu. Czyli to, o czym powiedziałam przed chwilą. I dziecko ograniczenia w ruchu i nadmiernie chronione łatwiej naraża się na niebezpieczeństwo, gdyż nie ma świadomości ryzyka i nie zna ograniczeń. I Montessori też to podkreślała i pokazywała na przykładzie różnych zabaw, dawania dziecku z pozoru niebezpiecznych przedmiotów, jak nóż, jak obieraczka, jak nożyczki. Też dużo wcześniej je podawała, niż na przykład my współcześnie je dajemy dzieciom, ponieważ właśnie dzięki temu, że dziecko mogło do nich podejść z szacunkiem, pokazujemy dzieciom, jak się z nimi obchodzić, żeby były bezpieczne. Dziecko tą świadomość ryzyka nabywa dużo wcześniej. Okres wrażliwości na język od narodzin do 7 lat podzielony jest na 3 etapy. Pierwszy etap od życia płodowego do wypowiedzenia pierwszych słów. Drugi etap to jest od opanowania mówienia do zdobycia umiejętności pisania i czytania. I trzeci etap objawiający się wrażliwości
wrażliwością na gramatykę. I w czym ten okres wrażliwości na język nam się tutaj pojawia? No, dziecko przede wszystkim tworzy język w relacjach z innymi i bez trudu chłonie język, którym ludzie mówią wokół niego. Nieważne, czy mówimy do niego po angielsku, po francusku, po włosku czy po rosyjsku, jeżeli mówimy do niego w tych pierwszych latach, on ten język przyswoi jak swój język naturalny. Tutaj plus dla rodziców, którzy mówią w wielu językach, w dwóch językach, czy też pochodzą z różnych krajów. Dziecko oba te języki asymiluje, oba te języki przyswaja i świetnie nimi mówi. I też nie czekajmy na naukę języka do momentu, kiedy dziecko idzie do szkoły, bo czasami ta wrażliwość już spada, tak jak widzicie tutaj na wcześniejszych planszach. Warto z tym językiem obcować, warto dziecku czytać, warto gdzieś tam ten język i ciekawość świata właśnie mu zaszczepiać. Wskazywanie palcem jest cechą charakterystyczną ludzi, oznacza prawdziwy postęp w komunikacji. Ja bardzo lubię wskazywanie palcem przez dzieci, bo to jest już naprawdę niesamowite. Pokazuje, to jest moje, ja tego chcę, podaj mi proszę to. To jest mi teraz potrzebne, to jest mama, to jest tata, to jest Ala, a to jest kolega, a to jest miś kolegi. Tak więc u mnie na zajęciach, pozdrawiam mamy, które oglądają, wskazywanie palcem jest jak najbardziej ok, pomaga to jak najbardziej w komunikacji. Myślenie rozwija się dzięki słowom, dlatego należy mówić do małego dziecka i bez wahania opisywać mu słowami każdą czynność, z szacunkiem do niego, nie zmieniać słów, nie ciu, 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 papa, papa, mama, mama, am, mówić do niego pełnymi zdaniami, mówić do niego poprawną polszczyzną, jeżeli takim językiem się posługujemy. Okres wrażliwości na doznania zmysłowe, kolejny okres wyróżniony przez Marię Montessori i tutaj dziecko jest wrażliwe na doznania zmysłowe od narodzin do 6 lat. Jak wiemy, zmysły są podstawowymi narzędziami pozwalającymi dziecku zrozumieć świat. My o tych zmysłach też mówimy na wielu naszych webinarach. Dziecko aż do wieku około 6 lat doskonali swoją percepcję. Grupuje te wszystkie doznania, które przez zmysły spływają, selekcjonuje je, nazywa i klasyfikuje, a nazywanie wrażeń zmysłowych przez dziecko pozwala mu lepiej nad nimi zapanować. Im bardziej stymulujące jest środowisko dziecka, tym bardziej rozwijają się jego zmysły. Myślę, że tutaj nikomu nie musimy też tego tłumaczyć. Kolejny okres wrażliwości to jest okres wrażliwości na drobne przedmioty, który pojawia się u dziecka od pierwszego roku życia do około 6-7 lat. Kto pracuje z małymi dziećmi wie, że są mistrzami w wyciąganiu małych paproszków z dywanu, że są mistrzami zabawy małym ziarenkiem. Maluch potrafi takie ziarenko popatrzeć, 10 razy obrócić. Fascynuje go właśnie makaron, fascynuje go ryż. Ja też prowadzę takie zajęcia dla całkiem małych dzieci do 3 roku życia i czasami rodzice przychodzą i po zajęciach mówią: oj rety, jak to szybko zleciało, już 50 minut, a to moje dziecko tak siedziało i cały czas po prostu się bawiło właśnie między tymi ziarenkami, tymi muszelkami, tymi drobnymi rzeczami. Przesypywało, wkładało, stukało, dzwoniło, wiecie, rzeczy dostępne, ogólnodostępne, żadne dzwoniące, wielofunkcyjne zabawki. To jest ten okres, na który właśnie dziecko reaguje i na te drobne przedmioty również zwraca uwagę. To zamiłowanie wiąże się z rosnącą wrażliwością i ostrością zmysłów i podsuwanie dziecku drobnych przedmiotów pod nadzorem dorosłych ma na nie dobry wpływ. Ja też jestem tego zdania, jestem zwolenniczką podążania za dzieckiem i jeżeli dziecko ma ochotę się bawić mniejszymi produktami, mniejszymi przedmiotami, to dajmy mu taką możliwość. Rozmawiałam też z nauczycielami, którzy pracują na stałe w przedszkolach Montessori i ci, którzy zaczynali swoją przygodę z tą pedagogiką, to na początku dla nich ogromnym strachem i stresem było wejście do takiej sali, w której właśnie są różne kąciki zainteresowań, różne kąciki do pracy samodzielnej dzieci, między innymi właśnie kącik sensoryczny, w którym znajdują się różne drobne materiały i ci nauczyciele mówili, że byli przerażeni, że bali się, że przecież tam jest grupa wiekowo mieszana, że te maluchy, niespełna 3-latki, coś sobie powkładają do nosa, do ust, do różnych innych części ciała. Tak się nie dzieje. Dlaczego? Ponieważ one są oswojone z tymi materiałami, pracują z nimi, widzą je, nie jest to dla nich coś niezwykłego, więc też mają możliwość po prostu doświadczania i nie chowają tego do żadnych dziurek. Tak więc tutaj przy założeniu, że ktoś jest blisko, jak najbardziej też te młodsze dzieci
możemy już się z nimi bawić mniejszymi produktami, przedmiotami. Okres wrażliwości na życie społeczne od życia płodowego ze szczytem intensywności w wieku do około 6 lat. Wiem, że człowiek jest z natury społeczny, aby przeżyć, rosnąć, dziecko potrzebuje ludzi, potrzebuje nas rodziców, nas nauczycieli i potrzebuje być też z tymi wszystkimi ludźmi, którzy go otaczają w stałej, prawdziwej relacji. W pierwszym roku życia dziecko przechodzi proces oddzielenia się od matki, o czym wcześniej wspominałam, a między drugim a trzecim rokiem życia nabywa świadomości własnej indywidualności i zaczyna mówić o sobie w trzeciej osobie. W wieku około 6 lat dziecko wykształca już pewną samoświadomość oraz świadomość istnienia innych osób. To, co umysł dziecka przyswaja podczas faz wrażliwych, pozostaje z nim na całe życie. To jest, myślę, taki bardzo ważny cytat pedagogiki Marii Montessori. Warto sobie go gdzieś tam wydrukować, zapamiętać i czytać i do niego bardzo wracać. Zachęcam Was do tego. Jeśli się z tym zgadzacie, to proszę dajcie mi tutaj informację, czy tak właśnie jest, czy u Was się to sprawdza, czy jeżeli właśnie w tych pierwszych latach życia byliście mocno wrażliwi na Wasze dzieci i pokazywaliście im świat, one mogły czerpać ze wszystkich zmysłów, ten otaczający je świat i próbować testować, to czy to na pewno się zwraca? Ja jestem tego zdania, że tak. Widzę, obserwuję własne dzieci, z którymi pracuję, inne dzieci. Rodzice też mi dają taką informację, że naprawdę to jest taka inwestycja w dorosłe życie szczęśliwych dzieci. Kluczem do pedagogiki jest umiejętność rozpoznania cennych momentów koncentracji, aby wykorzystać je do nauki. I tutaj właśnie Maria Montessori podczas tych okresów koncentracji, momentów koncentracji przemycała różnego rodzaju materiały. Dziecko, które bardzo też stawiano na koncentrację, na taką samodzielność dziecka, taką pracę właśnie w różnych miejscach w sali i ta koncentracja służyła właśnie do nauki, do nabywania doświadczenia, a potem wykorzystywanie tego doświadczenia w późniejszych latach życia. I teraz przejdźmy właśnie do wnętrz w stylu Montessori. Jak te wnętrza wyglądają? Ciekawa jestem, czy mieliście możliwość zobaczenia takich wnętrz, czy w przedszkolach, czy w szkołach. Wiem, że w Polsce jest dużo więcej przedszkoli Montessori, nie zawsze ta edukacja jest kontynuowana na poziomie szkół wyższych, natomiast też są przedszkola z elementami Montessori, szkoły, które też gdzieś tam te elementy Montessori po kursach sobie jak najbardziej mogą wdrożyć. Jak takie pomieszczenie powinno wyglądać? Taka sala, taka klasa. Przede wszystkim powinno to być jasne pomieszczenie z oknami i przestronna sala. To nie jest oczywiste teraz, a powinno być. Nie zawsze mamy na to po prostu warunki lokalowe. Jednolity kolor ścian. Tutaj się zawsze tego czepiamy i zawsze prosimy, żeby te ściany nie były kubusiami, puchatkami. Maria Montessori też bardzo na to zwracała uwagę, na taką rzeczywistość, żeby właśnie nie było takich obrazków zniekształcających zwierzęta, czy owoce, czy pokazywane produkty, żeby to wszystko miało odniesienie do rzeczywistości, do realności. Meble dopasowane do wzrostu dzieci, umożliwiające samodzielny dostęp do pomocy. To jest niezwykle ważne. Skoro Maria Montessori stawiała na samodzielność dzieci i taką ufność pokładała w tym, że one same mogą wybrać materiał, który w danym momencie się bawią, który jest poukładany na różnych tacach, w różnych koszykach drewnianych, to musiała też udostępnić im te materiały. I kluczem do tego było właśnie zakup takich komód, takich regałów, takich szaf, żeby dzieci miały do niego dostęp. Kiedyś na zajęciach się spóźniła i jak przyszła, to zobaczyła właśnie swoją szafę, z której dzieci wyciągały rzeczy i potem właśnie wpadła na to, że jednak trzeba im to zostawić, tak? Trzeba dać im możliwość samodzielnej zabawy. Stoły i meble możliwe do przesuwania, tak żeby można było zrobić jakąś większą przestrzeń do wspólnej zabawy. Brak krzykliwych dekoracji, czyli właśnie nie dekorujemy bardzo kolorowo sal, przesadnie. Już o tym też wspominałaś, jak na ostatnim webinarze, często zresztą o tym mówimy i zwracamy na to uwagę, że jeżeli jest jesień, to czasami wystarczy jakiś bukiet jesiennych liści. Nie musimy koniecznie naklejać pani jesieni na ścianach, na sufitach i na oknach, bo dziecko może wyglądać przez okno i zobaczyć tą jesień. Tak samo w przypadku wiosny i innych pór roku. Kąciki tematyczne, tutaj też Maria Montessori, to już też osobny webinar mogłabym poprowadzić. Generalnie wychodzę z takiego założenia, że staram się jak najwięcej takich najbardziej praktycznych rzeczy Wam przemycić, opowiedzieć o tym. I jest też część, ja sobie z tego zdaję sprawę, gdzie nie będę nawet mogła poruszyć tych tematów, nie dlatego, że o nich nie wiem, tylko dlatego, że po prostu nie wystarczy mi na to czasu, ale jeżeli Wam się ten temat spodoba, jeżeli będziecie chcieli go zgłębić, to możemy pomyśleć też nad jakimś dodatkowym tematem z zakresu Marii Montessori, może o jakichś zabawach na 4 pory roku, może o integracji sensorycznej Marii Montessori. Dajcie znać, czy taki temat by Wam się spodobał, to my na pewno weźmiemy
weźmiemy to pod uwagę. Wracając do wnętrza, kąciki tematyczne, w których też bawią się dzieci, tam są też zmieniane ekspozycje, dopasowane do wieku, do liczby dzieci, zazwyczaj w jednym egzemplarzu, tak żeby dzieci też sobie ćwiczyły to, że trzeba czasami zaczekać na jakiś przedmiot, na jakiś rekwizyt, nie wszystko jest od razu pod ręką. I zielone rośliny, też zwracałam na to nacisk, żeby właśnie w sali, w klasie były rośliny, też nam tutaj oczywiście oczyszczają powietrze współcześnie, jak najbardziej nam się to przyda. I zobaczcie, jak wygląda może pomieszczenie w stylu Montessori. Są niskie półki, są regały, są koszyki, są tace do prezentowania materiału Montessori, są jasne ściany, czasami się pojawiają dywany, też jak najbardziej jednokolorowe i jednolite, żeby nie rozpraszać dzieci, żeby mogły się po prostu skupić na wykonywanej czynności. Przestrzeń Marii Montessori może też się objawiać w dekoracjach w postaci prac dzieci na wysokości ich wzroku. Maria Montessori też o tym wspominała, że robimy pracę dla dzieci, nie dla tych, którzy będą przychodzić z zewnątrz i oglądać salę, ponieważ dzieci tam spędzają część swojego życia, to jest bardzo istotne. Prawdziwe przedmioty do zabawy, czyli szklane kubki, dzbanki, nożyczki, świece i tym podobne rzeczy. Tutaj też ogromny nacisk na te naturalne rzeczy, żeby dzbanki były dopasowane do rąk dzieci, żeby one mogły sobie samodzielnie na przykład nalewać wodę, żeby mogły próbować, żeby nie zawsze musiały być wyręczane przez dorosłą osobę. To jest niezwykle istotne, niezwykle ważne, bo tutaj te doświadczenia wtedy naprawdę jak gąbki po prostu chłoną wszystko. Przygotowane pomieszczenie nie oznacza sterylnego i niebezpiecznego i zabezpieczonego pomieszczenia, czyli tam nie zawsze jest tak, że wszystko musi być, wiecie, żadna kropelka nie może spaść. Czasami się zdarzają wypadki, czasami ktoś upuści szklankę, czasami się coś rozbije i super. I Montessori też jakby bierze to pod uwagę, bo dziecko następnym razem będzie pamiętać, żeby się na przykład z tym sprzętem, z tym kubkiem szklanym, czy też z jakąś tacą obchodzić troszeczkę po prostu delikatniej. Więc tutaj też jest ta poprawka na błędy. Otoczenie skłaniające do samodzielności, zaspokajające indywidualne potrzeby. To jest też niezwykle ważne. Większość przedmiotów z pedagogiki Montessori, większość pomocy ma tak jakby wbudowaną możliwość samodzielnego sprawdzania poprawności wykonanego zadania przez dziecko. To też kolejny webinar, o tym mogłabym powiedzieć. Lekcja ciszy. Tutaj o tej lekcji ciszy o to też prosiliście i tutaj kilka osób właśnie pytało o te lekcje ciszy, czym one są i tutaj też kilka takich propozycji dla Was. Na początku zasady. Lekcja ciszy. Skierowane są do dzieci w wieku szkolnym i przedszkolnym. Ja Wam się przyznam, że czasami stosuję lekcje ciszy u młodszych dzieciaków i naprawdę one działają. Widać, że też potrzebują tego skupienia, potrzebują też tego wsparcia w postaci ciszy, ponieważ mamy naprawdę bardzo przeładowane teraz środowisko. Wszędzie tych bodźców dociera do nas ze wszystkich stron ogromna ilość. Rodzice nie zawsze mają możliwość przed tymi wszystkimi negatywnymi wpływami środowiska dziecko uchronić, więc jak najbardziej możecie testować po prostu na swoich dzieciach, czy to jest dla nich, czy jeszcze jest trochę za wcześnie. Nie jest metodą na uciszanie grupy lub klasy, to jest bardzo ważne, że nie wprowadzamy metody ciszy, lekcji ciszy wtedy, kiedy dzieci są głośno. Nie, to jest jakby zupełnie nie tędy droga. Wprowadzamy ją w grupie, której dzieci znają się przynajmniej kilka miesięcy. To jest dosyć istotne, żeby też dzieci się nie czuły zakłopotane. Często tam też jest na przykład kontakt fizyczny, więc warto tą lekcję ciszy nie wprowadzać we wrześniu, ale na przykład w listopadzie. Listopad, idealny miesiąc, jak najbardziej zachęcam do skorzystania, zaraz będą konkretne pomysły. I umożliwia zastosowanie nie tylko w grupie, ale również z jednym dzieckiem. Jeżeli prowadzicie jakieś terapie, czy pedagogiczne, czy integracje, sprawdźcie sobie, też przetestowałam na żywych dzieciach, działa. Nauczyciel posługuje się cichym i spokojnym głosem i też sam nauczyciel, który przeprowadza tę lekcję, musi być opanowany, musi być wyciszony. Dobrze, by to nie wynikało z akurat teraz potrzeby przeprowadzenia lekcji, tylko żeby rzeczywiście on wewnątrz miał ten po prostu spokój. Bo wiecie, dzieci to radarem wszystko wyczują i udział w lekcji ciszy jest też dobrowolny. Byłoby idealnie, gdyby wszystkie dzieci w klasie czy w grupie mogły wziąć w niej udział, natomiast tutaj założenia są takie, że jest to dobrowolny udział. Lekcja ciszy. Dzieci spacerują po sali i przenoszą szklankę z wodą. Przenoszą łyżkę ze szklaną kulką. Przenoszą świecę na podstawce.
Może to być jedno dziecko, które właśnie idzie wspólnie z innymi w kole i przekazują tą szklankę wypełnioną wodą, tą łyżeczkę czy tą świeczkę. Można to zrobić chodząc, można to zrobić siedząc. Dużo trudniej jest to zrobić chodząc, bo trzeba tutaj te dwie czynności ze sobą zgrać, jeszcze zaplanować ten ruch, żeby nie wylała tej wody. Dzieci siedzą w kole i podają sobie różne przedmioty wymagające od nich precyzji i skupienia. Na przykład może to być dzwoneczek, tak, aby nie zadzwonił. Niesamowite, słuchajcie, przeżycie dla dzieci. One trzymają, zaciskają ten dzwoneczek. Mimika tutaj, słuchajcie, praca całego ciała jest niesamowita, jak oni też pracują za innych. Czyli dzwoneczek już nie jest u mnie, ale ja cały czas, wiecie, trzymam kciuki, kibicuję, dopinguję oczywiście w ciszy innym dzieciom, tak żeby się udało, żeby ten dzwoneczek nie zadzwonił. Dzbanek z wodą tak, aby woda się nie wylała. Czyli mamy dzbanek prawie wypełniony wodą, siedzimy i dziecko z kolan do kolan przenosi ten dzbanek. Możemy się umówić, że na przykład dzbanek nie może być odłożony na podłogę, tylko cały czas musi krążyć po kole. Możemy zrobić chwilę przerwy, że na przykład co piąte dziecko dzbanek zostaje odłożony. Słuchajcie, dzieci, z którymi prowadziłam tą lekcję ciszy, wymyśliły, że że dzbanek musi okrążyć każde dziecko. Czyli że nie dość, że oni sobie w pierwszej rundzie przekazywali ten dzbanek i on rzeczywiście krążył po całej sali, ale potem każde dziecko chciało czegoś więcej, czyli ten dzbanek, wiecie, za plecami, tutaj powrót do brzucha i dopiero kolejna osoba. Ja, słuchajcie, byłam w szoku, że taka propozycja w ogóle padła i że oni się odważyli, bo to były przedszkolaki, ale naprawdę niesamowite przeżycie dla nich. Tam wody się trochę polało, ale oczywiście, wiecie, dziękuję pani nauczyciel, która przymknęła na to oko. Świeczkę, tak, aby nie zgasła. Tutaj też się możecie zastanawiać, ale jak to świeczka? Przecież dzieci się mogą oparzyć. Jeżeli będziemy dawać dzieci produkty, przedmioty, które z pozoru mogą być dla nas niebezpieczne i które budzą w nas grozę, to dzieci nabiorą do nich respektu i będą umiejętnie je wykorzystywać i stosować. Dlatego też spróbujcie kiedyś w swojej grupie. Jestem bardzo ciekawa, czy ktoś kiedyś takie zajęcia prowadził z lekcją ciszy i właśnie ze świeczką. Na początek może to być mały tea light, tak? W jakiejś podstawce takiej bezpiecznej, zabezpieczającej całą tą świeczkę ze wszystkich stron. Dajcie znać, proszę, czy ktoś takiego próbował, coś takiego próbował. Do lnianego woreczka chowamy różne przedmioty dnia codziennego. Dzieci mają za zadanie rozpoznać wybrany przedmiot i podać jego nazwę. I tutaj też można siedzieć sobie właśnie w kole. Trzeba być cichutko, ponieważ każdy rozpoznaje jakiś przedmiot. Jak przekazuje dalej ten worek, to się można umówić na to, że ktoś ten przedmiot inny już szuka i podaje jego nazwę. Słuchajcie, dzieciaki są niesamowicie tutaj pomysłowe, więc oni część z tych pomysłów, nie ukrywam, mi zapodali. I to nie musi być mały woreczek, to może być, wiecie, mały, duży wór, taki duży lniany worek, jak na prezenty od świętego Mikołaja. Jest w tym naprawdę dużo zabawy, dużo skupienia, takiej uważności i też zwracania uwagi po prostu na innych siedzących obok. Lekcje ciszy z zamkniętymi oczami. To dopiero jest wyzwanie. Rozpoznawanie przedmiotów różniących się fakturą. Miękki, szorstki, chropowaty, twardy, z zamkniętymi oczami. Tutaj te produkty można kupić gotowe, już takie tabliczki, ale też można sobie samodzielnie zrobić, do czego Was zachęcam. Też o tym pisałam w materiałach dodatkowych, jak takie różne struktury można sobie przygotować. Kolejna propozycja: dzieci siedzą w kole z zamkniętymi oczami i wyciągniętymi dłońmi. Kiedy nauczyciel nakropi krople wody lub olejku na dłonie, dziecko otwiera oczy. I tutaj też bardzo fajna sprawa z olejkiem, jakimś takim łagodnym, zapachowym, na przykład lawendowym, pomieszanym z wodą. Też nie dość, że właśnie tutaj wyciszenie, to jeszcze dodatkowo ukojenie, zapach też bardzo przyjemny. Kolejna propozycja: dzieci siedzą w sali z zamkniętymi oczami, a nauczyciel szepta imię dziecka. To, które usłyszy swoje imię, może otworzyć oczy i po cichutku usiąść obok nauczyciela. To też jest niezwykle trudne, z zamkniętymi oczami, a można też zrobić trochę inną wersję z otwartymi oczami, ale tyłem do nauczyciela i też wtedy się naprawdę dzieci bardzo skupiają i czekają cichutko, aż nauczyciel wywoła ich imię.
Lekcje ciszy w plenerze. Też stwierdziłam, że dołożę Wam coś innego, co też się bardzo fajnie sprawdza. Dzieci leżą na kocu z zamkniętymi oczami i starają się znaleźć jak najwięcej dźwięków dobiegających z otoczenia. Potem już otwieramy oczy albo zamkniętymi oczami. Jeszcze odgadujemy sobie te dźwięki. Ktoś słyszał takiego ptaka, może ktoś go potrafił nazwać. Gdzieś tam z oddali jakiś świerszcz był słyszalny. Może gdzieś nieopodal przejeżdżał autobus, może ktoś przechodził w tym momencie obok. Niezwykłe doświadczenie. Spróbujcie koniecznie. W słoneczny dzień nauczyciel zasłania dziecku oczy i ustawia je w nasłonecznionym lub zacienionym miejscu. Dziecko może odgadnąć, gdzie stoi. Świetna zabawa, ja też ją sama uwielbiałam, spróbujcie ją kiedyś. Nie musi być to lato, może to być też taka pora roku jak teraz, ważne, żeby było słońce. To też wymaga niezwykłego skupienia, żeby dziecko potrafiło rozpoznać to, czy właśnie świeci na nie słonko, czy nie świeci na nie słońce. Naprawdę nie jest to wcale takie łatwe, a daje wiele takiej uważności i takich niezwykłych umiejętności, niecodziennych umiejętności. Spacer z dzieckiem po lesie polegający na przejściu trasy w taki sposób, aby wydać jak najmniej dźwięków stopami. To nie musi być las, jeżeli nie wychodzicie teraz, nie macie możliwości, może to być właśnie plac zabaw albo powrót z placu zabaw, czy też z jakiegoś spaceru, jeżeli macie taką możliwość. Maria Montessori powiedziała, że cisza przynosi nam często wiedzę, którą jeszcze nie do końca pojęliśmy, że mianowicie posiadamy życie wewnętrzne. Poprzez ciszę dziecko być może po raz pierwszy spostrzega własne życie wewnętrzne. Cisza przygotowuje duszę na określone wewnętrzne doświadczenia. Po doświadczeniu ciszy nie jest się tym, kim było się wcześniej. Ja uwielbiam te cytaty Marii Montessori, są naprawdę głębokie, są niesamowicie przemyślane i naprawdę są prawdziwe. Przykład zabaw w grupie inspirowane metodą Marii Montessori. Mimo że Maria Montessori zwracała uwagę na samodzielność dzieci i na to, żeby właśnie w ciszy wykonywały samodzielnie jakieś zabawy, czy też właśnie konkretne prace, przerabiały konkretny materiał, to też tutaj Wam chciałabym pokazać, że te rzeczy można przemycać jak najbardziej w sali, czy też w klasie. Zabawa w przelewanie. Przelewanie wody za pomocą gąbeczki, ściereczki, ręcznika papierowego, pompona, kroplomierza, rureczki, kawałka włóczki, muszelki, łupinki od orzecha, pistoletu na wodę, lejka i 3 kropki, ponieważ tutaj możliwości jest bardzo dużo. Materiał eksponowany na zajęciach Montessori polega na tym, że dajemy go na tacę, zazwyczaj jednokolorową, albo jakąś przezroczystą, albo drewnianą i ten materiał właśnie tym materiałem może bawić się dziecko. Po zakończonej prezentacji, po zakończonej zabawie sprzątamy, odkładamy rzeczy na swoje miejsce. Można przelewać wodę z dzbanka do szklanek, to też uczy nas praktycznej umiejętności nalewania sobie samodzielnie wody, albo przelewanie wody z mniejszych naczyń do większych i na odwrót. Przy okazji można spróbować jakąś muzykę sobie stworzyć z tych szklanek, pocierając je albo uderzając jakimiś drewnianymi pałeczkami. Tutaj zobaczcie na filmiku, dziewczynka próbuje przelewać wodę i używa do tego różnych produktów, różnych materiałów, które Wam wcześniej wyczytałam. Można poprosić, żeby została przelana cała woda z całej miski do miski. Można poprosić, żeby ta woda, która została przelana, wróciła z powrotem. Tak więc tutaj też możliwości jest wiele. Zobaczcie, teraz sięgnęła po chusteczkę i też wycisnęła ją, ale potem ta chusteczka już nie będzie tak bardzo chłodna, więc też zobaczcie, taka nauka przez doświadczenie i doświadczenie bazujące na takich naturalnych czynnościach, które dziecko jest w stanie zrobić samodzielnie. Niesamowita lekcja, naprawdę. Zazwyczaj jak też przygotowuję te filmiki, nie mam możliwości tego nagrywania na żywo podczas zabaw z dziećmi, tylko z dziećmi własnymi albo ze znajomymi i nigdy się nie kończy na tym, że my nagrywamy i koniec, tylko to jest dalsza część zabawy, to jest tylko po prostu początek. Potem następowało właśnie przelewanie innymi, potem jeszcze raz i kolejny, więc tutaj naprawdę to wszystko bardzo, bardzo działa. Chowanie i szukanie oraz przesypywanie. Tutaj mamy w pojemniku ryż, niepofarbowany, akurat jednokolorowy, taki miałam dostępny. Chowanie przedmiotów w sypkich produktach i wyciąganie ich jednym palcem, 2 palcami, łyżką, chwytakiem, widelcem, łopatką, łapką termiczną i innymi
rzeczami. Mogą to być właśnie zwierzęta uzurpujące prawdziwy. O, tutaj zobaczcie, dochodzi kolorowy ryż. Też już prowadziliśmy webinar na temat małej motoryki, na temat różnych mas plastycznych. Też jeżeli potrzebujecie do tego wrócić, to śmiało możecie. Moderacja, jeśli macie możliwość, to teraz też możecie też tutaj chętnym te linki powrzucać. Może ktoś będzie chciał skorzystać. Po pomieszaniu następuje próba wyciągnięcia różnymi chwytakami, o czym wspomniałam wcześniej. Przesypywanie kaszy z miski do miski, przez lejek, przez rolkę po ręczniku kuchennym, czy też rolkę po papierze toaletowym, przez plastikową rurkę taką PCV-kę. Niektóre zwierzątka się zmieszczą, kulki się zmieszczą, a niektóre większe nie, więc też taka bardzo przyziemna potrzeba sprawdzenia, czy właśnie coś się mieści, czy nie. I zabawa w kopciuszka polega na tym, że właśnie do ziarnek w grochu wkładamy jakieś mniejsze ziarenka, na przykład te soczewicy, i dziecko te wszystkie mniejsze ziarenka może sobie wyciągnąć. Też jest dużo skupienia. Naprawdę dzieci są w stanie dużo dłużej skupić, niż nam się wydaje. Jeżeli ta zabawa jest dla nich atrakcyjna, to wierzcie mi, że ten czas skupienia można wydłużyć nawet do kilkunastu albo do kilkudziesięciu minut. Ten film tutaj trwa i się dzieją różne rzeczy, ale my idziemy dalej, ponieważ nas czas goni. Kolejna propozycja, już sobie przechodzę. Obieranie i krojenie. Montessori dużo też zabaw starała się, aby bazowały na takim naturalnym życiu. I tutaj kolejne propozycje: obieranie i krojenie. Obieranie owoców i warzyw rękami, obieraczką albo nożykiem. Ten nożyk może być zaokrągloną końcówką oczywiście, dla waszego bezpieczeństwa, bardziej dla bezpieczeństwa waszych dzieci. Krojenie owoców nożami o tępych ostrach, to już napisałam. Ścieranie na tarce, krojenie, obieranie banana, jabłka i awokado. Dlaczego akurat banana? No bo zobaczcie, tutaj skórkę z banana możemy obrać rękami. Z jabłka nie do końca nam się to uda, więc trzeba to zrobić obieraczką albo nożem, a z kolei awokado nie ściągamy skórki, tylko przepoławiamy, wyciągamy pestkę, a potem miąższ wyciągamy zazwyczaj łyżką i kroimy. Spróbujcie kiedyś zrobić doświadczenie właśnie z tym konkretnie materiałem, czyli z bananem, z jabłkiem i z awokado. Nauczyciel często, jak prezentuje w szkole czy w przedszkolu Montessori nowe tace, nowe produkty, nowe rekwizyty, to właśnie najpierw on prezentuje, pokazuje krok po kroku, jak to można zrobić, a potem zachęca dziecko do samodzielnej zabawy, do samodzielnego testowania i go oczywiście zostawia. I tutaj nauczyciel ma naprawdę niesamowite umiejętności, ponieważ potrafi zobaczyć już po latach praktyki, które dziecko potrzebuje pomocy, a które dziecko należy zostawić, żeby samodzielnie mogło poznawać. I to też jest niezwykle cenne i ważne. Sałatka owocowa. Kto robił sałatkę owocową w podstawówce ileś tam lat temu na różnych pracach technicznych? Dajcie znać. Ciekawa jestem, czy robiliście sałatkę owocową, kroiliście warzywa i potem ją jedliście? No właśnie, zobaczcie, Montessori to wymyśliła. Mieszanie różnymi łyżkami, mieszanie widelcem, może nożem, czy Wam się uda pomieszać różnymi sztućcami, i przygotowanie smoothie również wspólnie z dzieckiem, robienie szaszłyków. Można spróbować pokroić jabłko taką specjalną krajalnicą. O tak, widzę, że tutaj pokazujecie, że tak, super. Można też użyć takiej krajalnicy do jabłek. Słuchajcie, o co chodzi? Dlaczego my dajemy dziecku takie możliwości? Przecież to trwa dużo dłużej, niż byśmy sami to zrobili, ale właśnie dlatego, żeby dziecko miało możliwość doświadczać, żeby mogło się czegoś nauczyć, a my dzięki temu będziemy mieć więcej czasu dla siebie. Słuchajcie, pragmatyczne podejście. Myślę, że akurat na to Maria Montessori na początku nie zwracała uwagi, natomiast jest to naprawdę niezwykle cenne. Możemy coś zrobić za dziecko, ale po co, skoro ono może zrobić to samodzielnie w trochę dłuższym czasie, ale jakie będzie miało doświadczenie, jak nam będzie potem w przyszłości za to wdzięczne. I starajmy się, czy właśnie w szkołach, w przedszkolach, czy w własnych domach dawać dziecku takie możliwości. Jeżeli nie mamy możliwości, bo się spieszymy, co się często zdarza, to po prostu przeprośmy dziecko. Wiem, że też byś to super zrobił. Teraz nam się spieszy, więc pozwól, że zrobię to za Ciebie. Przepraszam, następnym razem dam Ci taką możliwość. Czyli jeżeli chodzi właśnie o sznurowanie, o robienie różnych czynności, nauczyciele się bardzo żalą i bardzo się skarżą i wcale się temu nie dziwię, ponieważ dzieci naprawdę, no jeżeli chodzi o samoobsługę, są naprawdę bardzo do tyłu, jeżeli chodzi o te dzieci sprzed kilkunastu lat. Jeśli jesteście nauczycielami, też tak macie, dajcie znać. Czy też tego doświadczacie, że dzieci po
po prostu dużo mniej rzeczy potrafią niż potrafili wcześniej, dlatego że wszyscy je wyręczamy, że wszyscy robimy za nie i zdejmujemy jakby z nich tę możliwość i to poczucie sprawczości, że one też mogą coś samodzielnie zrobić, do czegoś samodzielnie dojść. Szorstki alfabet i alfabet w piasku, również inspirowany metodą Montessori. Przygotuj wspólnie z dziećmi szorstki alfabet używając kartonu, kleju, piasku i sitka. Co należy zrobić? Przygotować karton i na tym kartonie o konkretnych wymiarach kartony w różnych kolorach. Też kolejny webinar można by o tych pomocach powiedzieć, tak jak wcześniej Wam wspomniałam. I przesiejcie piasek za pomocą sitka. Naklejcie, najpierw narysujcie na tekturze litery, zazwyczaj to są litery pisane, i tak, żeby dziecko w szkole później mogło też się nimi posługiwać. I następnie na tym narysowanym wzorze posmarujcie klejem i szybciutko, żeby dziecko posypało w tym miejscu piaskiem i tak możecie przygotować właśnie litery. Potem to jest niesamowity materiał właśnie do pracy poprzez czytanie, sprawdzanie, układanie liter. Tutaj Maria Montessori akurat nie korzystała z metody sylabowej, tylko właśnie bardziej chyba do domana bliżej, ponieważ te litery, tak, dziecko potem miało możliwość samodzielnie budowania krótkich zdań, czy też krótkich wyrazów na początek. W podobny sposób możecie przygotować sensoryczne płytki dotykowe o różnych fakturach, też w materiałach Wam o tym wspomniałam, i prezentacja liter za pomocą tacy z piaskiem, czyli mamy literę i dziecko samodzielnie po naszej prezentacji może spróbować tą literę w piasku napisać. Świetna frajda. Jeżeli nie macie piasku, może to być kasza manna, bardzo się fajnie sprawdzi, również mąka ziemniacza na dodatkowe walory sensoryczne, więc spróbujcie. Wycinanie. Maria Montessori zachęcała do tego, żeby dzieci używały nożyczek już w wieku 1,5 roku. Oczywiście to są nożyczki, które nie uzurpują naturalnych, prawdziwych nożyczek, bo dzieci się frustrują, jeżeli nie mogą niczego uciąć. To mają być nożyczki, które po prostu tną. Możemy zadbać o to, żeby miały etui, żeby miały zaokrąglone brzegi. Jeżeli jest możliwość, jeżeli dzieci mają lateralizację wykształconą, to żeby używały na przykład nożyczek leworęcznych, żeby się nie zniechęciły do pracy, a takie nożyczki, słuchajcie, są. Na pewno o tym wiecie. I potem po takiej zabawie z małym dzieckiem po prostu chowamy te nożyczki do etui i powracamy do zabawy, jeżeli mamy taką potrzebę w innym momencie. I co możemy zaproponować na początek? Przygotuj dla dzieci paski papieru do wycinania. Możesz narysować linie, po których dzieci mogą wycinać. Korzystaj ze starych katalogów i gazet. Młodsze dzieci przygodę z wycinaniem mogą rozpocząć od cięcia plasteliny, która jest uformowana w takie małe wałeczki. Oczywiście to też muszą być nożyczki metylowe, nie plastikowe, bo się będzie przyklejać ta plastelina. Można też sobie zrobić takie pudełko na przykład, do którego dziecko będzie sobie wkrajało i potem na przykład zrobi jakieś prace plastyczne za pomocą kolażu. Można pobawić się w wycinanie różnych rzeczy z gazet i robienie z tego właśnie kolażu. Można odrysować swoją dłoń. Też widziałam jakiś taki bardzo fajny pomysł, narysowana dłoń z paznokciami i dziecko po prostu właśnie po kartonie wycinało, po kartce wycinało obcinało te paznokcie. Można sobie właśnie ciachać, na razie tak bez celu na początku, później można ciachać linie, które narysujemy, można wzdłuż linii, można po łuku. Można zygzakiem, można wycinać właśnie takie włosy, rolce po papierze toaletowym, można narysować człowieka i z włosami dziecko może też przycinać włosy. Wycinanie jest bardzo ważne, ponieważ wymaga tej koordynacji bilateralnej, czyli dziecko w jednej ręce, tej mniej dominującej, trzyma kartkę, przytrzymuje kartkę, a drugą ręką musi ciąć po tej wyznaczonej linii. Tak więc też tutaj jak najbardziej konieczna umiejętność. Potem przygotowuje to oczywiście dziecko do pisania. Też w niektórych publikacjach Marii Montessori była mowa o takim pulpicie podświetlanym, już nie takim jak współcześnie my mamy, pulpit kreślarski LED, ale którego można używać naprawdę na wiele sposobów. Również tutaj w tych lekcjach ciszy się świetnie sprawdza, bo z założenia jak my wyciągamy ten pulpit, to już jest cicho, ponieważ dzieciaki się nie mogą doczekać, co tam się będzie działo, co ja wyciągnę, co ja im pokażę nowego. Tutaj inspiracja z ostatnich dni zabawy jesiennymi
różnymi skarbami. Dzieciaki układały sobie różne postacie, różne ludki właśnie za pomocą różnych chwytaków i kładły je na ten pulpit. Tam po lewej stronie widzicie sensoryczne kuleczki, pomponiki, z kolei tutaj je grupują na różne części, piszą swoje imiona, inne dzieci odgadują i jakieś szkiełka też sobie przesuwają. Jest tego naprawdę sporo w materiałach, też o tym trochę wspominałam. Tutaj z kolei mamy szkiełka optyczne, nazwane Marii Montessori i klocki sensoryczne oraz liczmany. Tutaj widzicie na podświetlonej tablicy dziecko układa sobie te klocki, tam są takie szkiełka, ale nieprawdziwe, więc też dla mniejszych dzieci jak najbardziej, jeżeli chcecie, dla takich jeszcze poniżej roku. Tak więc też myślę, że ciekawa inspiracja, różne wykorzystanie tych materiałów. Montessori w plenerze, jesienna garderoba, czyli wycinamy sukienkę, spódniczkę, koszulę, spodnie razem z dzieckiem, bo dziecko samodzielnie, żeby nadać tej zabawie taki charakter indywidualny, dziecko może sobie przykleić swoją głowę i chodząc na spacer przykłada sobie dziecko tę część garderoby do różnych miejsc i tworzy taką piękną sukienkę, czy też spodnie, bluzkę właśnie z mchu, z drzewa, z kałuży niektóre, z trawy. Skarby natury, zbieranie skarbów natury albo do różnych pojemniczków, albo tak jak tutaj Wam załączyłam do wytłaczanki po jajkach, tam dzieciaki miały konkretnie już wydrukowane rzeczy, które miały znaleźć. I kasztanowe litery, zbieramy kasztany, piszemy na nich litery, piszemy na nich liczby. Zabawa w matematykę intuicyjną naprawdę świetna. Klasyfikowanie, dopasowywanie 1 do 1. Generalnie dopasowywanie 1 do 1 jest takim kluczowym pojęciem matematycznym. Ta wytłaczanka na dole zielona ma 10 miejsc na jajka, więc idealnie, aby dziecko też sobie przyswoiło ten system dziesiętny i za pomocą szczypców na przykład może sobie wkładać 1 do 1, czyli jeden produkt do jednego pojemniczka. I tutaj też świetnie ta sprawność motoryczna nam się kształtuje, koordynacja oko ręka jak najbardziej w tych zabawach. Klasyfikowanie liści, tutaj na drugim zdjęciu widzicie na tacy, takiej już z gotowymi materiałami, możecie położyć 3 karteczki z napisami i narysowanymi symbolami oznaczającymi rozmiar mały z małym kółeczkiem, średni z większym kółeczkiem i duży z największym kółkiem. I prosimy, aby dzieci posortowały te liście według kształtów mały, średni, duży. Można po kolorze, można wagę użyć też w Montessori, w materiałach też jest dostępna waga. I tutaj sensoryczna ścieżka, możemy też tutaj do różnych pojemników różne dary jesieni pozbierać i na bosaka dzieciaki mogą sobie doświadczać tego świata przechodząc z pojemnika na pojemnik. Niektóre tam siadają, bo mi się to bardzo podoba. Kilka inspiracji, nakrywanie do stołu. Tutaj widzicie na serwetce narysowane prawidłowe ułożenie sztućców. Dziecko sobie bierze prawdziwy talerz, prawdziwe sztućce i układa, odwzoruje. Po zabawie chowa materiał do pojemnika. Zabawy manipulacyjne, przenoszenie za pomocą różnych chwytaków. Zabawy klamerkami, więcej o tym w materiałach. I pojemniki smakowe również pojawiają się w pedagogice Marii Montessori. Też takie pojemniki z pipetkami możemy samodzielnie przygotować dla dzieci. Dziecko buduje człowieka i nie istnieje na świecie człowiek, który nie zostałby uformowany przez dziecko, którym kiedyś był. Myślę, że ten cytat trafia do Was i nie wymaga większego komentarza. Gotowe pomoce, materiały Montessori. Oczywiście te pomoce są naprawdę bardzo rozbudowane. Do każdego modułu jest ich naprawdę bardzo wiele. Też musiałabym kolejny webinar poświęcić, żeby Wam o tym opowiedzieć i wszystko pokazać, ale tak Wam pokażę na szybko, bo może się z tymi materiałami spotkaliście, a może jeszcze nie wiecie do końca o co z nimi chodzi. Różowa wieża i brązowe schody to takie must have Marii Montessori. Różowa wieża to 10 klocków z drewna o wymiarach od 1 do 10 cm3, a brązowe schody to prostopadłościane o podstawie kwadratu od 1 cm do 10 cm² i wysokości 20 cm. Tutaj sobie wprowadzamy przede wszystkim pojęcie duży, mały, gruby, cienki, stopniowanie, czyli przymiotniki duży, wyższy, duży, większy, najwyższy, duży, większy, największy. Tutaj też rozwój koordynacji ruchowej, umiejętności motorycznej, zbudowanie tutaj różnych struktur, różnych wysokości wymaga nie lada precyzji i też pośrednio przygotowuje dziecko do nauki matematyki, do nauki geometrii. Podczas właśnie tej nauki sekwencji odtwarzania
odtwarzania, powtarzania wzorów. Tutaj też, jeżeli chodzi o materiały Marii Montessori, to też niektóre są niezwykle rzeczywiście drogie, inne możemy zrobić samodzielnie, do czego też bardzo zachęcam. Na przykład tutaj Wam chciałabym pokazać ramki garderobiane. To są takie ramki, które uczą dzieci na przykład sznurowania butów, zapinania klamer, zatrzasków, zapinania guzików, napków, różne taśmy, różne sznurki garderobiane i bezpieczne agrafki. Tutaj dzieci nie muszą tego wszystkiego mieć na swoich ubraniach, na tych ramkach mogą sobie to świetnie przećwiczyć. Też można takie ramki samodzielnie po prostu zbić z deseczek gotowych i umiejętności szewskich się przydadzą, żeby to wszystko zszyć, dopasować. Niemniej jednak jest to możliwe do wykonania. Dla chcącego nic trudnego. Kolorowe tabliczki w różnych blokach kolorystycznych pakowane są w drewniane skrzyneczki, tutaj po lewej stronie je widzicie. One służą właśnie do różnicowania kolorów, ale też do układania odcieni, tak jak tutaj na tym środkowym zdjęciu widzicie. I z nimi też jest niesamowicie wiele zabaw. Tutaj Wam rzucam tylko póki co temat, ale myślę, że już sami oczami wyobraźni sobie jesteście w stanie wyobrazić, co można z tym robić. Alfabet ruchomy, litery z papieru szorstkiego. Jest to drewniany ruchomy alfabet, ten w środku, w którym litery zostały pomalowane jednostronnie, tak żeby dzieci wiedziały, gdzie jest prawa strona, gdzie jest lewa strona i że z lewej nie korzystamy. Jak widzicie, samogłoski na biało, natomiast samogłoski na niebiesko, spółgłoski na czerwono. I ten ruchomy alfabet to jest taki klasyczny alfabet Marii Montessori. Przygotowuje oczywiście do nauki pisania, potem na późniejszym etapie do nauki czytania. I w Polsce jest on zgodny z polskim systemem językowym, czyli w każdym zestawie są też znaki diakrytyczne, czyli on, e. I użyta jest też taka czcionka, którą dziecko później posługuje się w szkole, żeby nie miało trudności z przedstawianiem się z liter, które widzi, na litery, które będzie pisało. I tutaj ten alfabet też, no samodzielnie jest go ciężko rzeczywiście wykonać, chyba ktoś będzie bardzo tutaj chciał, to można ewentualnie z tektury i pomalować na jedną stronę. I też ten alfabet służy do tworzenia wyrazów różnych, które dziecko może potem ręcznie napisać. I na przykład można ten alfabet wziąć do ręki, można dotknąć, przewrócić, sprawdzić, można odszukać jakąś literę, którą ktoś powie, tak? I można też włożyć go do jakiegoś takiego pojemnika, gdzie będziemy mogli bezpośrednio go przenosić. I tutaj, tak jak widzicie, też po lewej stronie są zaprezentowane szorstkie litery i taka drewniana układanka, którą też można spotkać, taka drewniana układanka à la Montessori. Materiał matematyczny, ile tego tam, słuchajcie, jest w szkołach i w przedszkolach. Tutaj takie złote setki, które pewnie kojarzycie, one służą do wykonywania zadań w banku, też to jest taka specjalna struktura matematyczna, która właśnie ułatwia liczenie. Akurat tutaj mamy średnicę koralików 7 mm. Tutaj mamy obok też cyfry i żetony, belki numeryczne. Te belki numeryczne składają się z 10 drewnianych niebiesko-czerwonych belek od 10 do 1 cm, no i służą oczywiście do nauki przeliczania od 10 do 10 w połączeniu z ilościami, tak więc też taki klasyczny materiał Marii Montessori. Jest tego naprawdę dużo, ale idea generalnie pracy z pedagogiką Marii Montessori jest taka, żeby mieć świadomość potrzeby samodzielności dziecka, potrzeby eksploatowania przestrzeni i wtedy, jeżeli mamy taką możliwość i mamy taką wrażliwość i pamiętamy o tych wszystkich rzeczach, to tak naprawdę materiały nam są zbędne, ponieważ tak jak widzieliście na wcześniejszych propozycjach, jeżeli chcemy to oczywiście przemycać do szkoły, do przedszkola tradycyjnego, to możemy bazować pewnie na tym, co już macie. Ważna jest dlatego też tak dużo czasu poświęciłam tym okresom wrażliwości na różne rzeczy, tak żebyście potem jakby wiedzieli, co możecie z tym zrobić i w którym okresie życia jest czas na konkretną umiejętność, konkretną czynność.
Przypominam jeszcze, przez chwilę trwa nasz konkurs z nagrodami. Spośród osób, które podczas transmisji na żywo publicznie udostępnią webinar oraz opiszą ulubioną drewnianą zabawkę, wybierzemy 3 osoby i nagrodzimy je książkami od Agencji Projekcja. Agencja Projekcja możecie sobie wynaleźć na Facebooku, zajmują się dystrybucją książek różnych wydawnictw i też szczególnie właśnie do rad pedagogicznych skierowane są te książki do szkół. Tam też można uzyskać większy rabat, często przy większym zamówieniu, więc jeżeli się zastanawiacie, chcielibyście dla szkoły, dla przedszkola coś kupić, to chętnie pewnie się z Wami skontaktują. Napiszcie do Agencji Projekcji, Pani Aneta Was na pewno dobrze obsłuży. Za tydzień bezpłatny webinar sensoryczny Zima w edukacji przedszkolnej i szkolnej, zabawy, prace plastyczne, inspiracje. Spotkacie się ze mną 29 listopada oraz z Magdą Wójcik, którą serdecznie pozdrawiam. Będzie dużo inspiracji, zapiszcie się koniecznie w wydarzeniu, żebyście nie przegapili. A za 2 tygodnie terapia ręki, a lateralizacja też się zapiszcie do Asi. Będzie dużo ćwiczeń na koordynację i koncentrację uwagi u dzieci. Bardzo zapraszamy. Teraz jest jeszcze chwila czasu na pytania i odpowiedzi. Ja sobie zaraz do tego zerknę. Potem jeszcze będzie bibliografia, więc zostańcie. Ogłoszenie wyników też koniecznie zostańcie z nami jeszcze przez parę minut. Co zawiera pakiet webinarowy, zaświadczenie, uczestnictwo w webinarze i materiały. Jest to prezentacja plus e-book. Tu już Wam pokazywałam. Prezentacja, jak widzicie, jest naprawdę bogata. Dużo tam tych rzeczy przygotowałam. Naprawdę się starałam. A tutaj ten e-book zawiera różnego rodzaju zabawy, propozycje, można go sobie wydrukować, nie trzeba. Świetnie też bazuje na tych materiałach, które mamy albo są niedrogie, na to też stawiam, żeby ta Montessori była po prostu praktyczna. I można takie zaświadczenie zakupić na famiga.pl przez zaświadczenie. Wysyłamy do 24 godzin roboczych od zaksięgowania wpłaty na naszym koncie. Również można otrzymać zaświadczenia z wcześniejszych webinarów. Bardzo istotne dla nas jest to, żebyście sprawdzali folder oferty i spam. My naprawdę skrupulatnie wysyłamy te zaświadczenia w terminie, więc jeżeli minie ten termin 24 godzin roboczych, zazwyczaj dzień, 2 my to wysyłamy, dzisiaj też pewnie będziemy część zaświadczeń wysyłać, to się nie martwcie, sprawdźcie folder oferty albo folder spam, zalogujcie się koniecznie przez komputer, bo czasami przez telefon tych folderów po prostu nie widać i tam na pewno to zaświadczenie na Was czeka. Jeżeli będziecie mieć jakikolwiek problem albo usuniecie przez przypadek zaświadczenie, dajcie nam znać. Szkolenia@famiga.pl, tam cierpliwe panie na czele pani Angelika, którą serdecznie pozdrawiam i dziękuję. Naprawdę Wam tutaj zawsze pomaga i odpisuje w różnych porach dnia i nocy, wierzcie mi. I też dziewczyny na Facebooku działają, tak więc tutaj śmiało można prosić nas wtedy o pomoc. A ja sobie zerkam, moi drodzy, już, bo w międzyczasie nie zdążyłam nic, tyle miałam do powiedzenia. Już sprawdzam. Pani Kasia pisze, czy jeśli dziecko było wychowywane w trudnych albo wręcz patologicznych warunkach emocjonalnych, to po 6 roku życia już nic nie da się zrobić? Pani Kasiu, to jest bardzo trudne pytanie, ponieważ wzrost osobowości dziecka kształtuje się, niektórzy psychologowie mówią, do 3 i do 6 roku życia. I to jest taki czas, kiedy te wszystkie wrażliwe etapy, tak jak teraz Pani pewnie po tym webinarze już wie, do tego momentu się nam pojawiają. Jeżeli dziecko jest zaniedbane emocjonalnie, też jest jakaś trudna sytuacja, to rzeczywiście ciężko będzie skompensować te braki, ale na pewno specjaliści i ciepłe osoby, które nad tym dzieckiem pracują albo będą pracować, na pewno zrobią wszystko, żeby jak najrzetelniej i jak najprawdziwiej się tym dzieckiem zająć. Myślę, że tutaj potrzeba przede wszystkim dużo czasu, dużo spokoju, dużo wyrozumiałości, dużo troskliwości, ciepła, opieki i przytulania. To na pewno. Pani Monika pisze, że należy jednak pamiętać, że niektóre dzieci są alergikami. Tak, należy o tym pamiętać, natomiast jak prowadzimy takie zajęcia, to zbieramy sobie też wywiad, jak dziecko idzie do szkoły i do przedszkola, też takie informacje się pojawiają w karcie, tak więc tutaj spokojnie zawsze możecie dopasować te materiały do osób, z którymi pracujecie. Jeżeli prowadzicie pojedyncze zajęcia, to też zawsze sobie sprawdźcie, czy ktoś po prostu nie jest uczulony. Teraz jest rzeczywiście dużo alergii i żeby temu zapobiec, róbcie ankiety, sprawdzajcie, czy na przykład ktoś nie jest uczulony na pszenicę, z którą się będziecie bawić, na przykład używając mąki. Pani Grażyna pisze, szkoda tylko, że nie da się wytłumaczyć dyrektorkom, które uwielbiają przesyt dekoracji w każdym zakamarku sali, nawet korytarza. Pani Grażyno, wychodzimy z takiego założenia, że kropla dąży skałę. Jeżeli Wy pokażecie inną jakość i też
podpartą jakby swoim doświadczeniem i doświadczeniem dzieci, to myślę, że tutaj naprawdę można dużo zrobić. Wy też macie na pewno jakieś tam zasoby i możliwości, które możecie wykorzystywać, więc zacznijmy od siebie. Jeżeli mamy jakieś możliwości, to wtedy tłumaczmy też, tak? Odsyłajmy na webinary, wysyłajmy też rodzicom takie informacje, że też ważne jest środowisko domowe, że to, co my robimy w szkole czy w przedszkolu, to jest jedno, ale to środowisko, do którego wraca dziecko, jest również niezwykle ważne. Współcześnie dzieci mają przesyt zabawek, jest tego za dużo. Montessori mówi, żeby tego nie było dużo, żeby to było dosłownie kilka rzeczy, którymi dzieci się bawią i interesują, bo potem można te materiały też wymieniać, chować i potem wyciągać po jakimś czasie, tak? Albo modyfikować, iść za dzieckiem, po prostu. Tak więc tutaj też trzymam kciuki Pani Grażyno za te dekoracje. Pani Julia pisze, integracja sensoryczna Marii Montessori chętnie. O, super, dobrze, to już będziemy... Pani Klaudia pyta, ćwiczenie ze świeczką. Ile dziecko może mieć lat, by realizować ćwiczenie, aby ono było bezpieczne? No nigdy nie będzie bezpieczne, żartuję oczywiście, ale tak myślę, że spokojnie od 4 lat już takie ćwiczenie możecie proponować. Słuchajcie, sprawdźcie, spróbujcie. Ja zawsze jak sprawdzam z grupą, czy dana rzecz się nadaje do użycia, do przeprowadzenia, to na początku, jeżeli robię tą zabawę, to przekazują sobie dzieci niezapaloną świeczkę i tak mogę im przez kilka zajęć przynosić taką niezaświeconą świeczkę. Dopiero po jakimś czasie, jak zobaczę rzeczywiście, że to im idzie sprawnie i nie pobrudzą tam dywanu, którym bardzo zależy wychowawcy, to wtedy na przykład ta świeczka zostaje zapalona. To jest niezwykła, słuchajcie, też takie umiejętność, żeby to wyczuć. Na pewno już macie, pracując z dziećmi, takie umiejętności, więc trzymam kciuki. Zawsze to też możecie zrobić w warunkach na zewnątrz. Nawet jeśli ta świeczka się przywróci, to myślę, że zrobi mniej szkody. Albo też możecie to zrobić w taki sposób, żeby dziecko przekazywało sobie świeczkę nie nad sobą, tylko obok. Ja też nie staram się szukać i wyjaśniać i wiecie, alternatyw na to, bo to chodzi o to właśnie, żeby dać dziecku jednak tą możliwość, tak, żeby to przeszło na przykład nad nim, więc też nie staram się iść na skróty, ale pokazuję Wam różne możliwości, po prostu. Pani Magda pisze, że się boi ze świeczką. Nikt Pani tego nie każe robić, to jest po prostu propozycja, ale naprawdę gwarantuję, że świetna. Dzieci są nieprzewidywalne, tak, ale często tutaj akurat w działaniu, jeżeli chodzi o przekazanie świeczki, są przewidywalne. Pani Ula, ja robię z uczniami co roku, do tego soki koktajle, to pewnie o surówkę, o sałatkę chodziło, tak? Świetnie. Bardzo się cieszę. Od jakiego wieku Pani Ania pyta? Można wprowadzać takie zabawy, czy 1,5 roku to nie za mało? W zależności które, zazwyczaj warto testować. Jeżeli to będzie za trudny materiał, tak jak Maria Montessori mówiła, to pokazujemy coś innego. Zasada jest taka, na miarę możliwości dziecka. Jeżeli widzimy, że ono już się tym nudzi, że ona już nie wraca po tą zabawkę, czy po ten materiał, to go już nie pokazujemy. Jeżeli wraca, jeżeli używa, zostawiamy, albo jeżeli się zniechęca, typu na przykład nożyczki, bo jest za wcześnie, czy też za duże szklanki, za duży dzbanek, to staramy się wymieniać, dopasować do dziecka albo zaczekać jeszcze chwilę. Robimy to przy metodzie dobrego startu, super. Co tam jeszcze jest? Może głupie pytanie, ale jak zakończyć te wszystkie zabawy? Jakoś trzeba je dzieciom podsumować, powiedzieć, po co to wszystko robiły? Zastanawiam się, jak wygląda zakończenie takich zajęć. Chodzi o takie zajęcia w przedszkolu czy w szkole, Pani Gosiu, bo tutaj nie wiem, postaram się też odpowiedzieć na to pytanie później. Jeżeli robimy takie zajęcia jako dodatkowe zajęcia bazujące na metodyce Marii Montessori, to następuje taka prezentacja, po prostu ja przynoszę, wyciągam, prezentuję, pokazuję, jak się tym można bawić, bardzo powoli, czasami nawet nic nie mówię, albo pokazuję, że teraz wkładam łyżkę i wyciągam produkt. I odkładam to wszystko i się odsuwam na bok. Jestem takim, wiecie, nauczycielem towarzyszącym, ale nie przytłaczającym. Nie mówię, weź to teraz, nie ruszaj, bo się oparzysz, bo przelejesz, bo wylejesz, oho, nie. Patrzę, co się dzieje, dopasowuję swoje reakcje do tego, co się dzieje w danym momencie. Raczej towarzyszę tak cichutko, tak? Staram się nie zachęcać, nie ponaglać, dać tą możliwość samodzielnego rozwoju, bo to naprawdę widzę, że działa dużo lepiej niż jakaś tam przestroga, czy też uważaj, nie dotykaj. Czasami jak dziecku coś spadnie, to nagle wiecie, ono zastyga, dopiero po jakichś kilku sekundach ona się reaktywuje i tak patrzy na mnie, czemu ja nic nie powiedziałam, że coś spadło albo się wysypało. Reakcja pewnie kiedyś była inna, tak? Ktoś inaczej zareagował na to, co się stało. Ja staram się tutaj zasadę złotego środka stosować i patrzeć na to, co się dzieje z dzieciakami. Pytań jest sporo, nie uda mi się na wszystkie odpowiedzieć, ponieważ widzę, że już Pani
Moje przedszkole pisze, jestem pierwszy raz u Pani, na Pani webinarze, wielki profesjonalizm, wspaniały głos i spójna postawa, łącznie ze spokojnym wyglądem. O, jak miło, bardzo dziękuję. Zawstydzacie mnie trochę. Już mam, słuchajcie, zwycięzców. Książki, tutaj nawet mam jedną i drugą i trzecią, Zrozumieć Montessori, tu też bardzo polecam, świetnie wszystko wyjaśnione. Otrzymuje od nas pani Justyna Cepała, pani Ula Pieniak i pani Kamila Delewska. Raz jeszcze powtórzę wygrane osoby. Pani Justyna Cepała, pani Ula Pieniak i pani Kamila Delewska. Bardzo proszę uprzejmie wszystkie wygrane panie o kontakt jeszcze dzisiaj na naszym Messengerze w prywatnej wiadomości. Gratulujemy bardzo serdecznie wszystkim wygranym. Ja z tego miejsca serdecznie dziękuję wszystkim za obecność. Tutaj bibliografia obszerna, tak, jest to czytać, ale naprawdę wszystkie książki bardzo serdecznie polecam. Dziękuję za obecność. To był webinar z metody Marii Montessori w pracy z grupą Zasady, Zastosowanie, Inspiracje. Serdecznie dziękuję za poświęcony czas i spokojnej reszty wieczoru. Do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam wszystkich.